Lié à des portes dans notre mémoire par un vers de Boileau, Jean Berthaud figure donc comme le second de Philippe Desportes, dans le sens où Sainte-Beuve écrivait que Du Bellay était le second de Ronsard, affirmation du reste contestable. Chose assez curieuse, alors que la plupart de nos poètes vivent des aventures dignes de celles des mousquetaires de Dumas, la carrière de Berthaud est relativement unie. Pendant 13 ans, sous Henri III, il fut secrétaire du cabinet. Puis il contribua à la conversion d'Henri IV, qui lui donna l'abbaye d'Aunay et plus tard, en 1606, l'évêché de Sèze. Aumônier de Marie de Médicis, c'est à Sèze qu'il mourut en 1611, après avoir, l'année précédente, mené à Saint-Denis parmi le peuple en larmes le corps du roi assassiné. Les avis sont partagés sur Berthaud. Ronsard le louait fort, mais le trouvait poète trop sage. Sainte-Beuve n'est pas tendre, mais nous savons tous que ce n'est pas son époque, si je puis dire, et nous aimons beaucoup de poètes précisément de cette époque qu'il vilipende. Quant à M. Marcel Arlan, dans sa remarquable anthologie de la poésie française, il n'hésite pas à écrire, prenant le contre-pied de Sainte-Beuve, que le vers de Berthaud frappe par une noblesse quasi classique. Il ouvre la voie à Malherbe, bien plus, il laisse ça et là prévoir Corneille et jusqu'à Racine. Tout en trouvant que Berthaud est bien plus sensible que Malherbe, je partagerais d'autant plus volontiers l'opinion de M. Marcel Arlan si j'étais certaine que l'admirable cantique à la Vierge qu'il lui attribue résolument est bien de lui et non du cardinal du Perron, ainsi que l'avancent d'autres auteurs. Je crains bien que ce débat ne puisse jamais être tranché. Et d'ailleurs, que nous importe. Le cantique à la Vierge n'en est pas moins, dans sa somptuosité mystique, un des plus beaux poèmes religieux qui ait été écrit. Quand au dernier sommeil la Vierge eut clos les yeux, les anges qui veillaient autour de leur maîtresse élevèrent son corps en la gloire des cieux, et les cieux furent pleins de nouvelle allégresse. Les plus hauts séraphins à son avènement sortaient au-devant d'elle et lui cédaient la place, se sentant tout ravis d'aise et d'étonnement de pouvoir contempler la splendeur de sa face. Dessus les cieux des cieux, elle va apparaissant. Les flambeaux étoilés lui servent de couronne, la lune est sous ses pieds en forme de croissant, et comme un vêtement, le soleil l'environne. Elle est là-haut, assise auprès du roi des rois, pour rendre à nos clameurs ses oreilles propices, et sans cesse l'adjure au saint nom de la croix, de purger en son sang nos erreurs et nos vices. Elle rend nos désirs par ses vœux exaucés, et pour mieux impétrer ce dont elle le presse, remet devant ses yeux tous les actes passés qui le peuvent toucher de joie ou de tristesse. Hélas, elle lui va ses mamelles montrant, qui dedans le berceau son enfant allétère, dont le doux souvenir va son cœur pénétrant, et les flancs bienheureux qui 9 mois le portèrent. Elle lui ramentait la douleur et l'ennui, les sanglants des plaisirs et les gênes terribles que durant cette vie elle endura pour lui, quand il souffrit pour nous tant de peines horribles, comme, en le voyant lors si rudement traité, son cœur fut entamé d'une poignante épine, et puis, comme à sa mort pleine de cruauté, le glaive de douleur lui navra la poitrine. Hélas, de quel regret et de quel déconfort la Vierge en son esprit se sentit traversée, quand elle vit livrer son cher fils à la mort, et de combien de clous son âme fut percée. Elle le voit meurtrir en tant et tant d'endroits, souffrir 1000 tourments et 1000 violences, et puis, comme un trophée attaché sur la croix, toute notre injustice et toutes nos offenses, elle serrait la croix de ses bras précieux, regardant par pitié ses blessures cruelles, et répandait autant de larmes de ses yeux, comme il versait de sang de ses plaies mortelles.
La mer et la terre en sentaient les effets, et de leurs accidents accompagnaient sa plainte. Les fondements du ciel ployèrent sous leurs faits, et la terre trembla de frayeur et de crainte. Le soleil contristé prit un voile de deuil, les astres de la nuit en plein jour resplendirent, les ossements des morts quittèrent leur cercueil, et des durs monuments les pierres se fendirent. Âme qui surpassait les rochers en dureté, âme que les plaisirs si vainement affolent, vous ne gémissez point de le voir tourmenté, et tous les éléments à sa mort se désolent. Les plus fermes esprits, l'effroi les emporta, voyant mourir celui qui la mort épouvante, et des plus assurés l'assurance douta. Seule, entre tous les saints, la Vierge fut constante. Pour toute la douleur qui son âme atteignit, pour tous les déplaisirs et le regret funèbre, jamais de dans son cœur la foi ne s'éteignit, mais demeura luisante au milieu des ténèbres. C'est celle dont la foi dure éternellement, c'est celle dont la foi n'eut jamais de pareille, c'est celle dont la foi, pour notre sauvement, crut en la voix de l'ange et conçut par l'oreille. C'est l'astre lumineux qui jamais ne s'éteint, où comme en un miroir tout le ciel se contemple, le luisant tabernacle et le lieu pur et saint où Dieu même a voulu se consacrer un temple. C'est le palais royal tout rempli de clarté, plus pur et transparent que le ciel qui l'enserre. C'est le beau paradis vers l'Orient planté, les délices du ciel et l'espoir de la terre. C'est cette myrrhe en fleurs et ce baume odorant qui rend de sa senteur nos âmes consolées. C'est ce jardin reclus, suavement fleurant. C'est la rose des champs et le lys des vallées. C'est le rameau qui garde en tout temps sa couleur, la branche de Jessé, la tige pure et sainte qui rapporte son fruit et ne perd point sa fleur, qui demeure pucelle et qui se voit enceinte. C'est l'aube du matin qui produit le soleil, tout couvert de rayons et de flammes ardentes, l'astre des navigants, le phare non pareil qui la nuit leur éclaire au milieu des tourmentes. Étoile de la mer, notre seul réconfort, sauve-nous des rochers, du vent et du naufrage. Aide-nous de tes vœux pour nous conduire au port, et nous montre ton Fils sur le bord du rivage.